Jako mi je žao. Ma u redu je. Samo se ti lijepo odmori i ne brini. Ja ću držati stražu. Ne znam što bismo da radimo. Čast nam je biti na usluzi. Voljela bi učiniti i više. Kako neko može povrijediti tako slatke male psiće? Kanačkina. Kako su slatke. Da bar mogu ostati ovdje zauvijek. Tiho. Budite tiho. Neka spavaju, siročići. Tako su iscrpljeni. A još ih čeka i tako dug put. Brzo, djeco, brzo! Pa što ja to vidim? Dakle, mislili su da će nadmudriti Cruelu. Jasper! Horacije! Ovi tragovi vode ravno do sela! Tri boksa! Je, poznam ih! Vidite na jug s porednim cestama! Ja ću glavnom! Vidite na glavnom! Bongo! Imam prijevoz do kuće za vas! Prijevoz do kuće! Verdi, čuješ li ti to? Baš za sve, jer to znači da više ne moramo hodati? Da, ako uspijemo. Hajde, moramo požuriti. Imamo prijevoz do kuće. Idemo, djeca. Vidite onaj kamion na ulici? Ide za London čim mu poprave motor. I ima mjesta za sve. Bongo, to je Cruella. Da. I Jasper i Horacije. Bongo, kako ćemo do kamiona? Ne znam, Verdi, ali nekako moramo. Mama, tata, letite me gurnu u čaču. Neko me gurnu prvi. Nisi. Nisam. A jesi. Nisam. Molim vas, djeco, nemojte se svađati. Čuj, Verdi, imam ideju. Bongo, što ti je došlo? Gle, sad sam labrador. Valjat ćemo se u čači i postati labradori. Ej, to je ideja. Ajmo, djeco, valjanje u čađi. Ti stvarno hoću da se zmažemo? Jesi čuo, Bjegice? Možemo se zmazati. Mama, smijemo. Poslušajte tatu. Ovo je zabavno. Uvijek sam želeo biti dobar i zmaz. Kako je dobro, što crnje to bolje? I ja. Ej, čekaj malo, sad je dosta, ne svi odjednom. Buco, čekaj sine, nisi gotov. Sad se samo držite mene, djeco.